Aijja añárar koum, añára to kiyólla gulami zindigi, mare zindigi gorí aiccí de ítalla, azadi zindigi añára gorí saitam, añára sinitam de. Yían mare añár koumoré message yían diyum. Azadi zindigi kiyóre hoó, gulami zindigi kiyóre hoó, yar agor video ókkol mare hoiyí. Lekin yían mare ekkán añí message diyum añár koumoré Allar waste. E Gazar de Filistini egínoré mare de kiyólla, tarar zobinolla. Tarfore yó tara nizor zobinoré félai oinno zagat giyé goi né. Aijja bana ekbar mare de no. 75 bosór, 75 bosór foijjonto tararé mare de, félai giyé goi né. No zagói. Hó generation kurbani di. Zara barabar na bafe tara amar Hazarot. Hé? Yar fore itarar zehón IDF force ókkolore loi zai goi, zarar gór bari Gazar bútore, noton mare, Khan Yunusor elakat mare, wapes tara aizar goi gari loi, gadar gari loi, hañçi hañçi nizor górore tuwa cúru goijje. Góror bútore ki asé, ki nai, cílor bútore goli goli ore tuwa. Wallah gorí hoóde ki faiyó hoi fare né, sirif háñddi. Insanor body no, sirif háñddi, bodyr háñddi faiyé de, gusto nai mor benol. Al Shifa Hospital ziyán asé, yíanor mare goda haliya 48 gónta no, 30 gónta foijjonto óibo de. 409 foijjonto lac nilaiyé, lac Al Shifa Hospitalot. Lac ín hoindala hoi fare né. Gura baiccár matár mala, gura baiccár hát, gura baiccár théng, mar holla, mar jisim, héndilla gusto nai mor benol. Allahu Akbar. Allah Jannatul Firdosor zaga ata gorok mor benol. In hukukul ibad, inor cánor mare kal kiyamotor din Allah pake fusár goribo. Ki juab diyon Allah pake? Aijja Gazat edde Filistinot mare asé de egine. Háre dibo Eid Mubarak? Eid Mubarak dibilla asé honnúa? Zibá Eid Mubarak dito aiyér, híbar na bibi asé, na íbar zi asé, na íbar fua asé, na íbar bura baf asé, na íbar ma asé, in galla bosórot mare accíl. Ek górot mare kúci, ar ek górot mare perecan. Perecanir gór in ugin, zinor insaf duniyar uore honikka gorí no dibo. Zinor insaf kainator badcá la ilaha illallah gorí dibo. Kuccu górot mare kúci gorér idor, ar kuccu górot mare hañder. Same halot. Yahudi Nasara ókkol, ducmon ókkol, kúci gorér aijja, héçe bútore musolman ókkole mili bade tarar fúañti saddi kúci gorér, celebrate gorér. Mac thiya, 6 macor hotá bad do, Romzan thiya búkar halotot ruza dóra baiye tarare faní sára, hájur sára, hána sára, ilaj sára, gór sára, zorurotor ciz sára. 6 month complete ói giyói, 6 mac kaula borabor ói giyói. Sirif Romzan mac foijjonto do tara ki no fa? 6 macot zin no fa, hín Romzan macot yó no fa. Adi musolman ókkole kafer mucrik ókkole enjoy gorér, kúci gorér, celebrate, Eid Mubarak der. Mar báiyain. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Eid Mubarak tamam duniyar musolmanor óite, añárar groundor bútore asé de ítarar óite, baáre asé de ítarar óite, 45 lak Rohingyare Eidor salam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana koti koti tarif. Ar Hozrot ol, Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore Romzanor rozare, 30 tarawire, 30 rozare, sodka khairore, infirazi ibadot, ijtimai ibadot, Allah pake kobul ata formok, goltire maf ata formok. Amin. Aidde bosóror Romzanor Allah pake tamam musolmanore nosib ata gorok, añára beggúnore. Amin. Lailatul Kodorot mar Allah subhanahu wa taala tamam musolmanor hókor uore behétorin faisala ata gorok. Amin. Mor Hozrot ol, aziya kúcir din, Islamor kúcir din duiyán din, Idul Adha, Idul Fitir. Id edde Kurban duiyán din Islamor kúcir din, celebrate gore de din. Ze dinot mare ruza rakón haram. Mor báiyain ol, Allah subhanahu wa taala ye mukammal din Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hátot mare nazil gorí di félaiye. Din ar honikka change gorí no faribó. 1445 bosóror mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ze mehénnot gín goijjé kiyamot foijjontolla, mehénnot gín héttu yó, ehón yó, sámne yó táibo. Honókiye change gorí no faribó. Din mukammol aigiyói goi. Bas din mutabik solon gán añárattú mehénnot gorán foredde. Din kucíc mehénnot gorí añárar hañsé foóñsai diyé. Añára onorattú sirif din mutabik soli faran foredde. Allah gorok añára beggúnore din mutabik soli faribólla toufik douk. Amin. Mor báiyain ól, Islamor kúcir din, tarfore yó kúcir din ónor fore yó, ho percent musolman kúcir halotot mara asé. Uttorot saiba né, dounot saiba né, fukot saiba né, fosímot saiba, sarimikká musolman kúcir din ónor fore yó dil cánti nái, mon cánti nái, mejaj cánti nái. Sirif báfer musolmanor, yáto nizor, yáto family, yáto nizor personalor. Haró musolman ocántit perecanit, mor hozorot. Te buzá zadde ki Allah subhanahu wa taala añárar loi beci naraz, añárattú Allah pakor hañsé beca beci touba gorán foribó, istigfar gorán foribó, Allah pakor hañsé ruza dóriyóre, tahajjud fori hañdán foribó. Mor báiyain, óito fare Allah pake añárare emtahán gorer, óito fare Allah pake añárar loi naraz. Honnánot así añára, na emtahánot na naraz. Mor báiyain, te Eid Mubarak beggúnore mor hozorot ól, aijja añí onorare part 246 nombor part ot mara kessú war or update hoiyum. Eidor muka loiyóre. Aijjar hóbor ot mare mor hozorot ól, musolman tamam duniyat mare kúcir dinot mare kúci ói no farer, perecani, zalil, beizzot. Kiyólla? Ar kessú báiyainde Eidor nomaz aidda háliya foribó, kessú báiyainde aijja foijjé, añára yó aijja foijjí, Allah pakor fozol korom loiyóre. Beggúnor Eidor nomazor Allah kobul gorok. Zara toiyari gorer Eidor nomazolla, tarare yó Allah pake toiyari gorí Eidor nomazore adai gorí faribólla toufik douk. Amin. Mor hozorot ól, Eidor nomaz wajib, te Eidor nomazor cánor mare to sówa takbir. Añára beggúne to hoi fari, foillar sówa, second rakator mare sówa. Te ei hísabe wajib de hísabe bosóror matá hátor mare ek din. Wajib edde foroz same. Dunúwa Allah pakor. Wajib yó Allar, foroz yó Allar. Allah gorok añárare Eidor nomazor adai gorí faribólla toufik douk. Tamam duniyar musolman perecanit mare, ocántit mare. Eid nam de hoto Eid aiyér, hoto Eid zargói. Sádaron na kúci lage de. Walla ze kúcigán añára Romzanor ruzat mare fai, ze kúcigán añára seherir thaimot, iftaror thaimot, dinbór búka piyasa táki de thaimot ze mozagán fai, walla gorí hoide moza yián Eidot mare añára no fai. Mor báiyain, honó sinta nai. Tuáñr mon bóri tuñí hoó, fet bóri hoó goi. Tuñí mone hoilé mane food poison óde endilla hána dó miss gorí hoó goi. Allah pake normal gorí dibe, free gorí dibe. Mor báiyain, yá to tuñí normal thaimot mare hána uñre nise óile fet hoóra, jisim borbad ói zagói. Motion ó, endilla gúm no za de óile, kene dego manúic komzur ói zagói. Lekin Romzan mac ibát mare Allah pake hár ciz ek dhilla gorí diye. Tuñí gúm zogói, hoógoi, no hoógoi, bec hoógoi, hom hoógoi, honó forok no. Fare dibo honó la ilaha illallah. Lekin yián buzáito saidde aijja añára Romzan macor mare ze kúcigán añára fai, kúci yián añára Eidot mare turas ketta kannalla fai. Beggún perecani, hondilla perecani. Kiyé Filistinor perecani, kiyé Gazar perecani, kiyé fuar perecani, kiyé bidecót giyé de zíyor, fuar, báiyor perecani. Mor báiyain, bára asé de tará yó gronor ginor perecani, gronot asé de tará yó báror ginor perecani. Musolman kúcir halotot mare nai. Aijja Filistinot mare yó, Gazat mare yó, Kacmirot yó, Hindustanor musolmanor uore yó, Bangladecor Rohingya muhajir kemot mare yó, Arkanor zobinot asé de Rohingyar uore yó, Bormar musolmanor uore yó, Cainat mare asé de musolmanor uore, Malaysiat asé de mozlum ókkol, zeén niki bidecót zaiyóre haz gorer, itarar uore yó, honókiye cántit mare nai. Yián ek part mor báiyain ól. Dusra part, musolman ocántit mare kiyólla fori giyé añára? Eid goróiya dui jomat boni giyé. Lekin Allah yó uggúa, Rosul yó uggúa, ahéri nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot, Allah subhanahu wa taalar banda, Allah yó uggúa, Kuran yó uggúa, nobi yó uggúa. Lekin añára beggún ek no, añára dui. Firka bandi dui borat ói giyé añára. Kiyé ek dinor age Eid gorer, kiyé ek din baze Eid gorer. Aijja musolman ocántit zalil beizzot, yián dusra part. Musolman perecanit mare, beizzotot mare, zalilot mare, kiyólla? Kuran ek, hádis ek, nobi uggúare manedde, hé, nobir ummot, Allah pakor banda, bandi, tarfore añára kúcihali no fai. Kiyó? Waja ki? Mar hozrot. Kena sára bak. Id goríya dui jomat. Ite hoódde na, tuáñrar id tuáñra goró, añárar id añára gorí. Madrasa duiyán, madrasa banaiyá duwá jomat. Na, tuáñrar madrasa tuáñra solo, añárar madrasa añára solaiyum. Tuáñrar akida de añárar akida forók. Lekin Kuran uggúa, Allah yó uggúa, Rosul sallallahu alaihi wasallam yó uggúa. Mane, tobligor jomat yó duwá ói giyé goi. Marbe na. Aziya musolmanor bútore hár firka bandi dibet ói giyé goi. Sunni Ciya forók goitté gom lage. Abar Sunnir bútore duwá jomat, yián gom no lage, fúnite yó, hoite yó. Musolman aziya gair koumor lati gucár ki boni giyé goi, añára malik boni gelam goi. Kiyólla? Malike hoódde, "Ai banda, tui zehón añár gulami eri dibi, toré añí ki goríyum zobinor uore añár gulam ókkolor gulam banai diyum." Kiyé notor gulam boni gelam goi, kiyé doulotor gulam boni gelam goi, kiyé bibir gulam boni gelam goi, kiyé fuziyanor gulam boni gelam goi, kiyé alor gulam boni gelam goi, kiyé zalor gulam boni gelam goi, kiyé bizinesor gulam boni gelam goi, kiyé gonda hísabe fucá amadi iyanor gulam boni gelam goi, kiyé sofar goré de iyanor gulam boni giyé. Apuna apuna beggúnore Allah pake, tui zehón añár no, toré añár moklukor banai diyum, añár moklukor gulami gor tui, zehón añár gulami no. Lekin Allah subhanahu wa taala formadde, tor gulami hono zorurot no tui. Tor ibadot, tor gulami, I don't need it. Allah pakor to hono zorurot no. Allah hoódde ki, tottú añár zorurot. Marbe na. Etolla musolman buzi no fare. Hár zagat musolmanor firka bandi. Marbe na. Aziya musolman ek óito, docor fuñsa ek laçi hoódde no ni. Hé? Faháçor uore sori fare hoódde no ni, sollo konno. Tamam duniyar musolman zodi agar ek óito, musolmanore ol tuli dahá faitto né. 1000 bosór, 1100 bosór, 800 bosór, 850 bosór, 900 bosór, 1050 bosór hókumot goijjé de musolmane tarikot, dini Islame. Dini Islam beggúnor fisottí aibá de. Fura zobinor uore raj goijjé de íba óilde dini Islam, mor bái ókkol. Hítara ehón thaimot mare Allah subhanahu wa taalar Kuranore manito, Rosul uggúare manito de. Aziya añára Allah pakor Kuranore mone hoódde part ennanore manidde. Tamam duniyat mare musolman aziya ki boni giyé goi? Kafer mushrikor, zalilor, beizzotor, ocántir gulam boni gelam. Allah hefazot gorok, mor hozrot. Ó Allah, iín hoótte hótom óibo añárar bútore firka bandi. Oinno koumor bútore, oinno dórmor bútore duwá no koum, dui borat no, sirif musolmanor bútore dui borat. Zeçé zaiba zo, lok faiba duwá borat. Hé? Aró keéngorí ore musolman bái, ibáye ubar cíkayot keéngorí goríyon, ubáye ibar cíkayot keéngorí goríyon. Cuguli goré de, gibot goré de, iín mailafuaindor sífat. Duwá mailafua ek zagat boiccé de óile cuguli cúru goré. Hár mailafuain no, dinor baáre asé de mailafuain ókkol. Ziín oinno zagat mare onora hoi faro. Lekin sífat yián morotfuaindor bútore cótot mare cót aiyé. Mor bái ókkol. Folana, dosana, uite, ite. Hé? Yiánor mesal ki diyum? Ekkán zehénor mare mesal foijjé yián diyé tuáñrare. Tamam duniyar kafer, mucrik, Isai, Kiristan, Yahudi, Hindu, Sik, Hindala mane ki Buddhist, Buddhism, zedún asé duniyar mare religion, beggún Islamor fisali foijjé. Islamor fisali foijjé. Beggúnor age Allah pake Islamore gorí di. Lekin tará beggún Islamor fisali félai di Allah taala, beggúnor agute Allah pake Islamore raái di. Aijja añára kiyólla beggún ezzonor fisali fori gelam goi. Añí edde tui ezzonor fisali zehón fori gelam goi, añárar age hon giyé goi? Kafer giyé goi. Kafer añárar age giyé goi. Lekin hakikot añárattú kaferor age zan foitto de. Mor hozrot. Aijja añárattú duk mehénnot goríyore dinore cíkar no fore, din mukammal Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam añárare cíkai di giyé goi. Mor bái ókkol. Endilla ar hoto zindigi gorí? Naki e halotot zindigi goron gán behétor óibo? Naki bodolon gán behétor óibo nizore nize? Fáisala onorar hátot. Allah hoódde ki tuáñrare háyat edde moot di duniyan. Fáisala tuáñrar hátot. Háyat ennan hoçé estemal goríba goró. Yá to right way, yá to wrong way mare. Action tuáñr uore. Lekin finally moot. Moot confirm. Tamam duniyar mare musolman ocánti no ói bade honnúa cánti óibo hoó sai? Mar báin. Kiyé idor hor kinibílla bor bazarot mare, farar bazarot, localot mare, baárottí, onlineottí shopping gorer. Kiyé kofon kinibílla thiañ nái de, thiañ sanda tuler. Kiyé ilaj goríbílla thiañ nái de, thiañ sanda tuler. Kiyé modot mager, kiyé hon hon dorbazat mare nabaijjat de asé na? Tuñí edde añí idor kúci, idor toiyari. Aijja ar hodúne tuáñr dendak bandak, tuáñr dur edde are asé de. Ibá aijja kofonor fisali foijjé né, ilajor fisali foijjé né, ilajor zorurot né, kofonor zorurot né, hánar zorurot né, ki modotor zorurot? Ar báin, ekkán górot mare kúci háli gorer, ar ekkán górot mare hañda háli gorer. Hañdedde gór yián honnán? Ziyán niki mayat óiye. Ziyán fura dorwaza ókkolor mare zai zaiyóre dostok diye, honíkkattí modot no fa. Kal kiyamotor din añí edde tuáñllai uggúa zodi localot mare zodi agore zodi wacca tiricca bemodot sára zodi duniyattí giyói goi, cíya edde sunni fisé fusár goríbo. Íbar babot Allah subhanahu wa taalar mokolukor babot Allah pake sowal goríbo. Hukukullah, hukukul ibad, hukukullah, Allah pakor hók, Allah subhanahu wa taala maf goillé gorít fare, sáza yó dit fare. Hukukul ibad ziyán asé bandar hók, job tak ke Allah subhanahu wa taala maf no goríbo, mar báin, tob tak ke tuñí edde añí clear no gorí dóile. Aijja hók kiyóre hoó, hukukul ibad kiyóre hoó? Mahaldarot mare, hajotmon wala. Ehón zendilla górot mare manúic mori zargói, ki ói moijjé de? Yián sirif tuáñr góror, añár góror fikir asé de añárar. Aijja uitarare fusár goró, 2016, 17, 12, 14 mare Rohingya ókkolor sáte óiye de, zará háñza di félaiye, maa, fua, bái, ítarattú fusár goró. Din yián. Ar uitarare fusár goró, ehón taza taza Filistin edde Gazattú fusár goró. Mar báin. Kuccú górot mare kúci gorer idor, ar kuccú górot mare hañder. Same halot. Yahudi Nasara ókkol, ducmon ókkol, kúci gorer aijja, héçe bútore musolman ókkole mili bade tarar fúañti sát di kúci gorer, celebrate gorer. Mac thiya, 6 macor hotá bad do, Romzan thiya búkar halotot ruza dóra báiye tarare faní sára, hájur sára, hána sára, ilaj sára, gór sára, zorurotor ciz sára. 6 month complete ói giyói, 6 mac kaula borabor ói giyói. Sirif Romzan mac foijjonto de tará ki no fa? 6 macot zin no fa, hín Romzan macot yó no fa. Adi musolman ókkole kafer mucrik ókkole enjoy gorer, kúci gorer, celebrate, Eid Mubarak der. Mar báin. Aijja Gazat edde Filistinot mare asé de gine. Háre dibo Eid Mubarak? Eid Mubarak dibilla asé honnúa? Zibáye Eid Mubarak dito aiyér, híbar na bibi asé, na íbar zi asé, na íbar fua asé, na íbar bura baf asé, na íbar ma asé, ín galla bosorot mare accíl. Ek górot mare kúci, ar ek górot mare perecan. Perecanor gór ín ugín, zinor insáf duniyar uore honikka gorí no dibo. Zinor insáf kainator badcá, la ilaha illallah gorí dibo. Hukukul ibad, bandar hók, mar báin ól, tuñí edde añí hono zaya goijjí né? Tuñí edde añí zaya goijjí né bandar hók? Allah cahe, Allah sát de óile Allar hukukullar Allah maf gorí fare. Allah subhanahu wa taala clearly hoi di félaiye Kurane pakot mare, akaber hozorot ókkole ki hoór? Bandar hók tuáñra zobinor uore clear goró. Asmanor uore clear gorí no faribá. Mar báin ól. Aijja Gazat mare háre tará Eid Mubarak dibo? Idor nomaz foredde halotot mare bambari. Górottú nili aiyér. Idor nomaz foribílla. Durottú darottú aiyér. Shoot gorí dila. Añára beggúne fúni. Aijja mar báin ól. Musolmanor halot. Tarfore yó begairot ókkole, kafer ókkole celebrate gorer, tarare Eid Mubarak der. Afsus. Lekin duniya yián goribolla no. Agor duniya yián zodi uolla gorif olla óito, Allah subhanahu wa taala 500 bosóror agoti gorifore jonnot no dito. Kiliyar buza zadde. Duniya yián beizzotdar olla, gamandi, tokabbur, itaralla duniya yián. Ar beno. Héndilla gamandi goijjé de, héndilla pawar daháiye de, cókticáli nizor pawar estemal goijjé de, elómor pawar, fucár pawar, kanunor pawar, prodán montirir pawar, home minister, prime minister, inor pawar dahái din hoçé hon. Háñddi dót uwa no faiba háñddi. Gustore borat gorí hái felaiyé lok fuke. Hítar kóbor hon no, hítar family member e nisin. Farben. Lekin Allah subhanahu wa taalar hók, Allar hañsé touba gore de óile Allah maf goribo, bandar hók Allah hoddé maf gori no dibo. Toi añárattú bandar hók zodi agar, bandar hók ki oro? Ekzone arekzonore duk don, ekzone arekzonottú mari hon, tuhmot lagon, zulum goron, ar bainol báfa sinta no goron. Duniyat mare ki ór ki no ór, hoidda no fare hoddún bái. Seref not. Allah hono bazane seref añí thiañ, thiañ ekkán sin. Ar bái, hakikot mot zohon aibo, tuñí ar thaim kúzo de óile tuáñre ar thaim diya no zaibo. Añí edde tuáñr nani híndala báiyain beci beci duniyar mare dawa goijjé. Añí edde tuáñr nani báiyain beci beci dawa goijjé, añár gór, añár, añár, añár. Lasot mare tar hoiyé de cis gín, seref ekkán cis loiyóre bodoli giyé de, yián ede ki kofon. Tar zin zinte dawa goijjé, ar zonor boni giyé. Mor hozorot, musolman aziya behúcor halotot. Allah hedayat gorok musolmanore, Allah taala hefazot gorok mor báiyain ol. Allah pakor hañsé zodi kal kiyamotor din bandar hókor babote fusár gore de óile, bafi faronor fore na bafi, dua gori faronor fore na dua no gori, not di faronor fore not no di, takot di faronor fore takot no di, demak laganor fore demak na lagai. Mor báiyain ol, ei no de hók ókkol. Allah taala añárare mane ki bandar hókottú basi faribálla toufik enayat formok. Amin. Yar fore mor hozorot ol, Israel IDF force ókkolore Khan Yunusor inti North Gaza, Khan Yunusore to toba gori félaiye, ze zagat mare onora hoi faro 22 zon uggúa, fañs zon uggúa, sair zon uggúa, híndilla mane ki tin zon, háttán, duiyan, theng ókkol, takriban 1000 foijjonto IDF force ókkolore jahannamot foóñsai de zaga yián mare North Gazat. Ziyán mare gura fuain takriban 6000-or uore zaga yián mare cóhid óiye. Beci maincór tadad hoçé maijje North Gazat mare. Lekin aziyar hóbor 11 gónta dóro 14 zonor video release gori diye Hamase. 14 zon foijjonto IDF force ore Khan Yunusot mare maijje. Lekin onora, yián mare onorare añí update aziyar gín hoi di, war or update. Khan Yunusot mare Israelor IDF force ókkol group zin niki brigade ókkol asé, iín group ore wapes wapes liyainne tara. Kiyólla? Irane dómki diye duwa, yiánolla buli tara border mare tenat goribálla buli ere IDF ókkol lage de hísabe uggúa group raikké, lekin uggúa buli hór aró táibo, uggúa group raikké zaga háli gori diye Khan Yunusore. Zehón zaga háli gorí diyé mor báiyain ól, zagar hálot dekíle onorá to dekór, fúnor, boddac no óibo. Aijja añárar koum, añára to kiyólla gulami zindigi, iín mare zindigi gorí aiccí de ítalla azadi zindigi añára gorí saitam, añára sinítam de. Yián mare añár koumoré message yián diyum. Azadi zindigi kiyóre hoó, gulami zindigi kiyóre hoó, yar agor video ókkol mare hoiyí. Lekin yián mare ekkán añí message diyum añár koumoré Allar waste. E Gazar de Filistini egínore mare de kiyólla, tarar zobinolla. Tarfore yó tara nizor zobinore félai oinno zagat giyé goi né. Aijja bana ekbar mare de no, 75 bosór, 75 bosór foijjonto tarare mare de, félai giyé goi né. No zagói. Hó generation kurbani di. Zara barabar no bafe tara mor hozorot. Hé? Yar fore itarar zehón IDF force ókkolore loi zai goi, zarar gór bari Gazar bútore, North ot mare, Khan Yunusor elakat mare, wapes tara aizar goi gari loi, gadar gari loi, háñçi háñçi nizor górore tuwa cúru goijjé. Góror bútore ki asé, ki nai, cílor bútore goli goli ore tuwa. Wallah gorí hoóide ki faiyó hoi fare né, sirif hañddi. Insánor bodi no, sirif háñddi, bodir háñddi faiyé de, gusto nái mor báinol. Al Shifa Hospital ziyán asé, yíanor mazé godo haliya 48 gónta no, 30 gónta foijjonto óibo de, 409 foijjonto lac nilaiyé, lac Al Shifa Hospitalot. Lac ín hoindal hoi fare né? Gura baiccár matár mala, gura baiccár hát, gura baiccár théng, mar holla, mar jisim, héndilla gusto nái mor báinol. Allahu Akbar. Allah Jannatul Firdosor zaga ata gorok mor báinol. Ín hukukul ibad, ínor cánor mazé kal kiyamotor din Allah pake fusár goribo. Ki juab diyon Allah pake? Zin aziya muk firai laikké, suke deki no deki manúic deki, ki juab diba Allah pake? Al Shifa Hospital mazé 409 foijjonto bodi, aró hodún bodi mari félaiye. Turon maronor sáte sáte direct hánda hánda óiye de gusto. Cúrut mazé onorare video call deháilam de. Mor hozorot. Tará apnar zagat mazé aicce, zobin hoó de yían hoindilla. Azadi zindigi de gulami zindigi. Edduggún mar hánor fore, edduggún zulum hánor fore, tarfore yó nizor zagat mazé aigiyói. Sirif ki hoó de? Sowal gorer de midiyaye. Hoó de, tor ki pegam Idor din? Añárattú za giyói, giyói, ín eddúr luksán óibo de yían añára no báfi. Ehón añárar zobinottú zaito gó, añárar zobinor mazé añára gór no tákok bolke, añára mane ki hór bisáiyore táki. Mor báinol, yían mane fura koumolla, añárar Rohingya ókkololla yían pegam. Nizor zobinor ehemiyot ze diye Allah pake hítare zobin hásil gora bade, hítare zobin Allah pake gifaz gore de. Tui edde zobinolla hop asé né aziya dórfarar? Mor báinol, maincór háñce háñce aziya. Mor báinol, hone mikká honekkán pain saingu kúalai no farer, honekkán jinis kini no farer, honekkán dawa gori no farer. Mor báinol, aziya añára kucíc goittám, añárattú ói aidde generation inore añára miras di faittám ki no faittám nizor wotonor. Lekin ki hoiye? Añárar eddún luksán óibo de yían añára no báfi. Tarfore yó osubida nai, añárar zobinottú zaito gó, hoi tará ya zinda lagi, inda zaito gó. Añára así de zaga, inor mazé bánga sura, inor mazé añára talfal tákiyore táki, yó. Mor báinol, ín hon tará hoó de, tui edde añí hoi fari né? Gura gura family cóhid ói giyói goi. Góror bútore gúm zadde hálotot cóhid gorí félai de. Blast gorí gorí gura gura masum ókkol cóhid gorí félai de. Mor báinol, héndilla báiyain de hoó de, tarár sáte ki mamala guzorer mor báinol, Allah bade tará ar hono hoi fare? Hé? Tui edde sirif Idor hór kini no fari, Idollai honekkán jinis kini no fari, zedún cíkayot gorir, kemon mare, foilláttu boro hom fair racen, yáto bidecóttu foilláttu boro hom support fair, yáto family member ottú, yáto baárottú, hodún cíkayot gorir Allah pakor. Mor báinol, itarare sai, itarare sai añára onorare Allah pake 10-12 lak refugee asé de, inore Allah pake shelter ot mare ulai laikké. Thaimor uore racen hái faror, thaimor uore tuáñra Allah pakor sójida gorí faror, tilawat gorí faror. Aziya itarar ek ek minit, italla edin yó hoilam onorare. Fura duniyar musolman, uggwá Filistinor musolmanor imanor borabor no óibo mor báinol. Zegín hár woktot mare mar háileyó, perecani óileyó, musibot aileyó, hasbi Allah. Keéngorí añárar iman loi tarár iman loi ek óibo? Dini hamore onek dai korezat mare rai di, duniyabir hamore to nogod gorí, aró sofal gorí na, fore gorí inde diniya. Duniyabi ham agottí goram. Mor hozorot. Bas Romzan, mor báinol, Romzan to furai giyói. Añára zibá niki añára beggúnor ducmon, Adom alaihissalamor añárar bafor ducmon, Iblis, íte to nili aigiyói goi. Ó foilla son zibá dóijje híkka wapes dóra faibo. Tui edde añí bái fina iddo bosóror mare tui edde añáre Allah pake kodoror din motor, bimaror, musibotor faisala goijjé de óile tui edde añí ar muka faiyí né Romzan ibá? Ek mac ibát mare nizore nize fiu fi gorí bade, fi si gorí bade, fura 11 mac zindigi gorí faribi lani? Odode corob hoiya corob, zena goriya zena, gibot goriya gibot, zuwa kéloiya zuwa, drug bisoiya drug, kotol goriya kotol. Mor báinol, Allah hefazot goró. Hosusan cóitanottú basiyo. Cíkayot no goríyon Allah pakor. Hár woktot mare Allah subhanahu wa taalar cúkur goríyon, niyamotore gonimot buziyore. Anyway, yar fore Gazar mane ki, yián añár koumore message ki dilam de ehón onorare? Itara, hon tara hoó de añára tambu tákiyore, bistara bisai añára tákiyum añárar cílor tole. Zine fura family hárai félaiye de itara hoó de. Abba, onora tara ceasefire óiye né? Na, ceasefire óiye de no. Kiyólla uçé Irane dómki donor zoriya Israilor bútore horotal ói giyói. 3 dinolla racon tacon kiniyóre mane ki nizam mari dekí tara. Kiyólla sorkare elan gorí diyé de. Iran to Hamas to no. Israilore aziya 6 mac zodi Hamase zodi thíka dóile, Hezbollaye thíka dóile, Houthise thíka dóile Israilore, Irane zodi donor zoriya, ya Iran gaga zodi thíka dóile keén óibo fán lager? Tinnán loi te thíki no fare, tinnánor aijjó toba gorí no fare, aijjó zid loi no fare dóile, Iran loi keéngori zid loibo? Te no dhoraibo né fura, mane tar decor mare sorkare elan gorí diyé diri. Tuáñra tel fil goró, tiañ rokom lo, tarfore racon lo, 3 dinolla golo goi. Tuáñra iyanor motolob, tuáñra janor zimmadari añára no loiyum, agori tuáñrare hoi di. Kiyólla? Hosuri goijjé de ítalla. Hosuri no goitto hotá iyan hoito no de. Ite utarar besot mare zaiyóre maijjé de. Mor bái ókkol. Utarar embassy mare zaiyóre maijjé de, ziyan niki war crime. Hé? Anyway, toi ceasefire óiye de no, itara loi zaigoi, itarar group asé, lekin hawar hamla borabor asé, itarar manúic ure tainat gorí fela foriyóre, Siriyar border ore loi zaigoi. Lekin, mor bái ókkol, Irane dómkir uore dómki, dómki in agor dómki no, ibá uggwá dómki, alok dómki. Lekin beci báinde sowal gorer de, sar, hoóde Irane hoóde aijjó no marer kiyólla, ki óiye? Hoóde dómki diyé de aijja 3-4 dinor. Mor bái ókkol, maroiya zehón ducmone tuáñre maribó, tuáñtte reply goitté báfiyóre maran no foribó né? Toi tuñí ba mari areggúa zodi mar háile ham óibo né? Hé? Ar tui tuáñtte PNC goran no foribó né? Te tar PNC te gorer diri. Lekin maribó de yián confirm Irane. Kiyólla tarar zibá niki Ayatollah Khamenei kosóm háiyóre hoiyé. Yián onor abbar Hasan Nasrallar leader Hezbollaye ki hoiyé? Hoóde ankorib juwab aibó, giyan mara embassy maze de yiánor. Toi buzá za. Ehón dhore faní aiyér Israilottú ki goijjé? Fous beggún lama félaiye ehón. Khan Yunisottú, Khan Yunisore háli gorí diyé, uggwá belkhet zibá asé, group ibá raikké, yá manúic ókkol, Filistinor manúic ókkol wafes goli goli ere apna apna zagat mara aiyér sar halot. Sab nosto nabud gorí félaiye. Kuccu nai. Mor bái ókkol. Ze zagat mare kúci háli, azanor awaz, manúcor tadad, kúci háli, kúci háli. Ki Id banaibo tara? Tamam duniyar musolman aziya Id banar añára. Aziya Id añára banaiyum de din, thík asé, kúcir din. Añárar hodún Rosul sallallahu alaihi wasallamor family member, rishtadar. Aziya hon halotot hukukul ibad, kal kiyamotor din tuñí dai ki bái? Tuñí dai cutki hái, tuñí dai miça hái, tuñí dai luçi fiça hái. Kal kiyamotor din Allah subhanahu wa taalare ki juwab diyum, yiánor babote fusár gorer dóile. Tarallai ki goillám, tarallai goijjí ki? Mor hozorot. Binna hottó de de hánai giyé, azunnalla no táke. Bul loiyóre zaiyóre endilla thensi hoiyóre gorom gorom ane. Ainte ainte addó gor thánda ói zagói. Hodún Israile air strike mariyóre fura félaiye. Hodúnore ilac loiyóre fura félaiye. Hodúnore faní loiyóre. Hodúnore ikká tikká lor háraiyóre guli mariyóre fura félaiye. 36,000 foijjonto 6 macot mare manúic maron. Hono waron mare maijjé de fúinno no onora. Hoçé giyé goi ummoti musolman? Hoçé giyé begairot ókkol? Seref na Id tui age goille gor, añí age gorí faittam no. Na tui fice goille gor, añí aziya gorí yó. Toblig ala hoóde na tor guale noóibo, añár gua añí. Madrasa ala hoóde na tor guale tui, añár gua nai. Bái, kiyólla giyé? Keéngorí Allah pake modot goríbo musolmanore? Allah uggwá, Rosul uggwá sallallahu alaihi wasallam. Harkat gorí dimar bái nol. Never itar. Allah hefazot goró. Anyway, update or uzu zai añára. Lekin ICJ mare Israilor khelaf, Israilore hátiyar de de yiánollai oinno dece goijjé de no case ICJ. Tar dece te goijjé de, tar decor active member ókkole. Ziín member ókkol asé, iíne añárar dece Israilore hátiyar der, yián war crime gorer Israile. Onora baf. Zedún Gazar supporter, Filistinor supporter onora hoó. Walla gorí hoidde 10% mare seref 2% musolmane be awaz tulle. 8% Allah subhanahu wa taalar ducmonor áte awaz tulla báiye. Mor báiye no. Aziya musolmanor hálot só onora. Yián óilde ICJ r update mor hozorot ól. Lekin arekkán boro update onorare hoidi. Iranor base ot mare zibá niki atongkobadir group asé, Pakistanottú foilla uggwá onora hoi faro, ISIS or team loiyóre war goijjé de ibá. Ebar mare yó de fañs zon Iranor fulic mori giyé. Yiánor zimmadari hone loiye? ISIS or songgothone loiye. Te ISIS ibá onora hoi faro. Ibá har andarot, añí yar agottí onoráre hoiyí, US or Israilore ham goré de ibá. US ore zehón, US e zehón añár besot no maribí, tui mone hoilé Israilore maille margói. Eçé kessú propaganda ókkol félaiye, fake news ókkol onorá fúinno. Irane añí no mariyum, ekkán corot, deal ekkán, yián óilde ki ceasefire gorán foribó permanent. Yián óilde fake news mar bainol, beca beci ciz ókkol añí cómol loiyóre añára Romzan loiyóre ar kodoror ail loiyóre fori giyói, ille fori giyói, yiánolla añára iín cover gorí no fari hóbor añí. Beci báinde personal fusár goijjé. Toi yiánolla buli báindore hoi diddi. Toi lekin Irane aijjó war or reply no goré. Lekin maribó de yián maille be hoi fari inde. Har zone mari, hono ekkán ham jozbar sáte, guccár sáte lode óile ham yián cóitanor ham. Toi ítara hékmotor bútore ham gorér. Añí mariyum, abbar mar háiyum, bout dila mamala ókkol asé. Lekin Israilor news ot mare, The Time of Israel or news ot ki hoiyé? Lekin Irane añáráre maribó de yián confirm. CIA r torfóttu clear gorí di. Irane añáráre maribó, maribó de hásá, lekin añárár civilians ore no maribó, bura baccáre no maribó. Aijja begairot, te maijjé hare? Masum ókkolore maijjé, masume ki kosúr goijjé? Ze masumore Allah subhanahu wa taala jonnot ata gorér mar bainol, kaferor fain uddá morile jonnot. Mar hozorot. Aijja ei báiye gairote ki hoór? Añárar civilians ore no maribó, bura buri ókkolore, guraginore, sirif añárar base ot mare maribó, añárar army ókkolore maribó. Toi tui maijjós harare? Fura civilians ore Gazar de Filistinore. Lekin mar bainol, yián óiye de manúic ókkol wapes ai apuna apuna zagat mare, ki family fura giyé de aijja 6 macor, 2 macor, 1.5 macor, 1 hafta, 2 hafta or communication siri giyé de, awaz der, awaz di di dhakai sar, Khan Yunus ot mare, awaz har fúni fare. Sare mikke ei matattí saile ou mata sai fariba, ei matattí saile ei mata sai fariba, clear dahá za. Héndilla saf gorí félai. Mar hozorot. Lekin Hamas loiyóre Siriyat mare, itarar mane ki, boithok óiye ziba ceasefire olla buli itarar delegation loiyóre, itarar Hamasor team loiyóre, Mosador team loi hotá hoiyé. Lekin Israile hoódde ki Hamasore zetokkol fura no fari, zetokkol zil loi no fari, etokkol jong ibá añí ki no goríyum, hótom no goríyum. Hamase clear hoi di félaiye. Lekin añára yó toiyar así tulloi maribállai. Aijjó zit hásil gorí no fare Israile. Zit hásil gorí no fare, tarar news ot mara hoódde. Yián añárar boro luksán, jong ibá mare 18 billion foijjonto hóroca goijjé Gazat mare tabahi goijjé de. Hodún? Sóiyi fúnor 18 billion. Israile hodún thiañr hóssa gorí 18 billionor hótom goijjé de, piyassi goijjé de, borbad goijjé de. 54 billion hóroca gorí 18 billionor fura Gazat mare 18 billion cost, e dugún borbad goijjé de. E dugún 18 billion olla hodún thiañ hóroca gorán foijjé? 54 billion. Mar hozorot. Tohón tar decót mare tar mane ki public ókkole tare nasá, tare resign di félai, tohón tui ehón lami zagói. Yián tor bahana, tui mane ki lamba time lode, vote no dibilla, election no goribilla buliyóre. Lekin tui aijjó uggúa hostage surai no farot, na Hamas uggúa mari faijjó. Tara suke diken no niya, news mare diken no niya, hare mare de Israile. Duniyai diken no ni, tarai diken no ni odode. Tui to aijjó uggúa hostage mane tor mara zuri aró añárar hostage ókkol mori zargói, ere aró hodún mari félai tui hone hobo? Ehón ite toratori zaire dine operation gorí aiccé dilor. Hé? Toi iya cóitani cúru goijjé ehón US foijjonto ehón tare Joe Biden e aziya news ot ki hoiyé? Kile kafer ókkolore ki biccác goriba bái enol? Mumene dóka dedde hoile kafere kette dóka no dibo? Hé? Sollo konno pahár solo, mumen hoçé sollo. Lekin mumenor fisale mumen kúb ebbere sotur, fore diyan andare fisali. Hé? Joe Biden hoódde, tui turon temporary ceasefire gor. War stop gor. Tura pressure donor zoriya mal goilto der. Kuccu mal truck ókkol aiyer, humanitarian aids, inti kuccu giyó goi de manúic ókkol wapes apuna zagat mara aiyer no otot. Khan Yunus ot mara. Mar bái enol. Halot to tobah gorí félai, saf gorí. Toi mor hozorot ol, yar fore Irake ninda goijjé, Iranor embassy mare maijjé de iyanor mare perecani zahir goijjé. Turkir begairotor hotá fúno. 27 dilla, mane 54 dilla saman Israilore supply gore. 54 dilla saman in hoótte loi thík 7 October or agottí loi thík 6 mac foijjonto riya. War 6 mac foijjonto no onne. Ei dugun saman héçe bútore hátiyar óite ze dugun dec ekkán mare supply goran fore héçe bútore 54 dilla mal goille óile ar 40 dilla ri. Mor hozorot. Toi e Turkire hoódde, Turki hoódde añáráre ijazot de. Mane ki, habar jahaz loi añára kuccu hána félai bile, modot gorí bile. Saf saf inkar goijjé Israile. Tora kintu añáratte zaga di. Ek lombor ducmon to tele, te ta zede dost uwa. Lekin time aibo. Time beci deri. Beci deri no, onoratte yad aibo, hondilla gorí tufan buzal aicce de musolmanor dec ókkolor nam no dóri nai. No buzo? Begairotor ehón suar. golai no fari. Ehón tuáñr koumor muúntu izzot faibálla, pablikor dil hásil goríbálla, tuáñra aziya lóti añára ki gorí félair? Saman iín ar diya bon gorí félair, tulle. Ziyán agreement asé yíanoré clear gorí félair. Mor hozorot. Toi mor hozorot ól, añára update or uzu zai. Filhal ehón England ziyáne niki Israilore modot goittó, e Englande ehón boro ekkán jaházot mare fura hána, ilac, zeto kisímor ciz dun golam fore, dun golai Gazar uzu foóñsar goi modot goríbálla. Tái endilla foóñsile zodi ótta endilla Israile golito de ne no de. Taile tará beci fok ói giyé, beci guccá ói giyé, duganor mare háñt zon foijjonto tarár manúic mari félai de. Yíanor mare tará beci naraz ói giyé. Tará etor mare ehsas ódde ki, Allar tí ki muckil óibo yían ól. Allah taala ducmonor áte dostore basai fare, dostore ducmonor áte basai fare. Allar tí ki muckil. Allah jo chahe wohi kar sakta hai. Anyway, toi ehón Jordanot mariyó rally nilar, Moroccot mariyó endilla rally nilai de, Moroccor prodhanmontri sorkare ekzonore 5 lakh dóre zoribana di diyóre ziyól gole, Filistinor torfótti mane ki rally nilai de yíanolla, protest goijjé de yíanolla. Musolman ókkol hondilla bec behaya boni giyé só. Tar maa boin ókkolore engori mare de, zulum gore de te, aró zará tarálla abas tulle taráre dóri ziyólot golai de. Hondilla begairot boni giyé iín. Hoito to añáratte ocánti lage ar, mor báin. Ítalla Allah taala sóna himmot hári di. Ei Doctor Israr Ahmedor uggwá video dilam de asé, duijja gurufot mare, onora fúinno to. Allah taala Iranore diyé só himmot, baga himmot di. Musolman ókkol beggún ki hoiyó na re? Mor báin. Góror gín zehón hóraf óibo, baror gínore ki goríba ere tui? Hé? Anyway, mor hozorot ól, ehón filhal Iraniyo fura moodot mare toiyarit, hotonot mare dibo surprise yían hoi no fari. Dua goríba, halot bilkul subida nai. American ehón ocántit fori giyé goi. Kiyólla American e dhore de hono tar base ot mare maribo ni yían. Te yían dhore de barbar. No buzó? Te Iran loi to tará lok gorilla no. Irak, Syria, Hezbollah, inte mane Houthis, Hamas in loi to gorilla no. Zinore training diye. Bafe de fuain ek dhilla óibo né, mor báin ól, mastor de student ek dhilla óibo né. Uá to mastor. Ton sintat fori giyé. Agar zodi no dhoraito, Israile mashola nilaito né. Manúic ókkolore agore finsi goitto hoito né, no hoito to. Anyway, mor báin ól, halot aró bout update ókkol asé. Idor nomaz kucciye fori faijje, kucciye janazar nomaz foijje, kuccu mane ki, nomaz foitte aidde kuccure dóri dóri loi zaigoi, kuccure mari félaiye. Te tarar mane Id ódde 6 macor bútore zendilla 7 October lóti zendilla din ókkol guzorje, yáttu boro obottor tarar din ókkol guzorje. Lekin tarar cáhada Allah pake bekazar no félaibo, mor báin ól. Aijja tara kurbani donor zoriya tamam duniyar musolman sukunor sáte tái fare de yían hoito mone hoó. Rohingya ókkol kemon mare kurbani donor zoriya, Arkanor zobinor mare kun donor zoriya, bahar decor mare UN loiyere endilla oinno oinno refugee boni táke de Rohingya gín utarar kurbanir zoriya. Filistini ókkolor kurbanir zoriya tamam duniyar boro boro hukmaran ókkol zin asé, iín aijja moza hásil gori fare de. Allah taala izzot de bhi sakta hai, Allah mane ki izzot diyo fare, zolil yo gori fare. Allah to hono muckil nai, mor báin ól. Te dua goriyon holus Filistinor de Gazar musolman ókkolor lai, tarar halot, taratte beci zorurot ciz ókkol, endilla mane tara no far. Uggwá uggwá minit, uggwá uggwá second tara hondilla bitar diyan tara de Allah behétor sine, mor hozorot ól. Zehenor mare yo hotá edugun beggún zehenor mare raki hom fore de hísabe, kuccu hotá nili zagói zehenotti, ar kuccu hotá zehenot fore. Te kiyólla onora yó buzi faro fán, onorare abar sab ciz buzan fore de hísabe, golot hóbor no fo fán tuáñra, midiyar mare onora dikor, uite mare de, ite mare de, añára Rohingyar bútore yó héndilla hodún midiya yar agotte nille. Sirif Hamase maijje de, un goijje de, un goijje de hoi hoi, hañzi giyói tara iye gore. Hé, mara zehón dekké, tarar mara há zehón dekké kore hañzi giyói. Héndilla hon Hindustan ide ek lombor mare propaganda fela de midiya ókkol, bicéc Hindustan mare, mor báin ól. Ar dui lombor Bangladesh. Beci mane ki propaganda fela de riya. Manúcore sóiyi gán no diba de, golot gán diyore manúcore confusion mare fela di fel. Toi mor hozorot ól, onorare mane ki, eddur mare céc gori dir. Toi halot zehenor mare zeddur foijje ar kuccu yad yo no uçer añátte zehenor mare, bout añí hóbor ókkol di de asé. Hamasor video gán release gori di, 14 zon foijjonto Hamase cóhid, mane ki cóhid óiye de Hamasor torfótti kuccu báiyain. Toi itara inor bodola loibálla Khan Yunuson mare ziba blast goijje, mine bomb lagai de, kengori lagai de video in beggún añí gurufot dilam. 14 zonore kengori maijje de, hondilla gori nicana goijje de video in añí gurufot dilam. Toi yar foreti aró ere añí video, bout video dilam de asé, onora English mare ere liká asé, onora fori saiba. Buzi no faro de óile onora sual gori aiba. Toi Allah taala beggunore buzibálla toufik douk, mor hozorot ól. Toi añí za kuccu hoiyí, sóiyi gánore loiyon, golti gán no loiyon, kiyólla beggún ek barot mara hom foredde hísabe kitab rakí, habos rakí, héndilla onoráre hoiddé no. Te direct zeddúr añí mane ki yad gorí faijjí eddúr onoráre hóbor iín zanai diyí Allar waste mor báinol. Allah taala añára beggúnore za hoiyí sóiyi gán fúni amol goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár bái Shobbir Ahmed.